Bueno, ¿algún problema con la maldición de mi móvil? Sí, que es una puta mierda. Y no se ve nada. Está muy mal. Mola mucho, parece que tienes un tercer dedo morado. Hostia, ¿cómo huele a quemado? ¿Por qué será? ¿Por qué será? Eres tonto, tío, en serio. Cállate, Charlie. Que está insensible. ¿Quién había dicho? Hostia. ¿Por qué no podemos resistir quemar algo cada vez que venimos aquí? Porque sois unos pirones. Yo es la primera vez que como algo. ¿Qué hace la cuchara? No, ya eso. Este la lió parda el otro Lo día. has estado muy lejos. ¿Qué más? ¿Qué estamos en su cabeza? Ollas mirándolo, o sea, es ridículo. Bien. ¡Hala! No, ¿qué haces? ¡Ketchup! Quiero quemar ketchup. No. O sea, Que se apaga. No se apaga, está acabándose el cuerpo ya. Para. Pon la cuchara, quema la cuchara. Bien. Cuidado. Dale un poco de fuego. Te pongas el fuego a ti mismo. No pongas que se apaga. Me quema las patas, coño. Que son fáciles de quemar. A ver, a ver si puedo... ¡No! ¡No! ¿Qué ¡Que se pasa? apaga! No tenemos aquí. ¡Quémale las patas! Hostia, ponéis nerviosos todos. Joder. Ponlo boca abajo, Juan, que se apaga. ¡Ah! Ya sabes.